nniḍen, yeqwa lhedra ussan-akini ɣef nnar n Buxalfa, nnar yewwin isem Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi. Mazal ur d-iban ara ma ad yili kra deg-s, ma ad yili dinna la finale la Coupe d'Algérie, pourquoi pas. C'est vrai, amer nebɣi, ilaq ad yili la JSK, mais zemren, il y a une solution. Ad tili la Coupe d'Algérie, en même temps, ad yili un match amical gar la JSK et une grande équipe, ama n Tunes, ama n watmaten-nneɣ n Tunes, neɣ n Libya, neɣ une équipe européenne, ad tt-id-invitin, ad urarent deg-s, la JSK ad turar deg unnar-is, deg-s ad yili le match, la finale, gar CRB d Lmuludya n Lezzayer, deg unnar akki n Tizi Uzzu, axaṭer d annar quand même, d tamurt i t-yebnan, azekka tezmer ad tetturar même l'équipe nationale, akken tettruḥ tetturar l'équipe nationale di Ɛennaba, di Blida, tezmer ad d-truḥ ad tetturar deg unnar-akini, d lmelk n ddula ɛla kulli ḥal, xas yeɛni la JSK tesɛa la priorité ɣur-s deg wayen yeɛnan la compétition, mais quand même, c'est une infrastructure n tmurt, n ddula, anda tezmer ad tt-tessexdem. Donc, c'est l'occasion, amer ad xedmen un match amical, JSK avec, anda teẓriḍ, Real Madrid. Xas yeɛni, tuɛar, tuɛar, mačči, ulac ad texṣer la JSK. Tacekkart, tacekkart les buts, non, non, xaṭi. Aḥedd les équipes akka lɛali, ama africaines, ama lǧiran-nneɣ, surtout n Tunes, axaṭer lǧiran nniḍen, twalam ssufɣen-d tuccarin-nsen ɣur-neɣ. Donc, c'est pas la peine lǧiran nniḍen ad nxeẓẓer. Donc, un match amical, JSK avec un grand club, akka, le pourtour Méditerranée, la mer Méditerranée, un match amical, plus une finale, Lmuludya n Lezzayer akked CRB, dakini deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, rrif n Lezzayer, rrif n Tizi Uzzu, ur tebɛid ara ɣef Lezzayer tamaneɣt. L'infrastructure tewjed, thegga, tfuk, kulci yecbeḥ, bac ad d-tili tmeɣra-yakini, pourquoi pas. Nekkini, personnellement, d taki fekkreɣ, nniɣ-as acuɣef ur d-yettili ara akkagi, axaṭer tura nettraǧu lweqt ara turar la JSK deg unnar-akini, il faut une occasion quand même pour l'inauguration, l'ouverture. Donc, nniɣ-as un match amical avec une grande équipe, une grande équipe n Spanyol, neɣ n l'Italie, ur ẓriɣ ara, neɣ n Ṭṭurk, neɣ n Rrus, maɛlic, ad uraren dakini akked la JSK, en même temps, ad d-tili la finale, Lmuludya n Lezzayer akked CRB, teqbuct n ddabex uḍar, tmurt n Lezzayer, useggas-akini. D ayen i ttmenniɣ, personnellement, ttmenniɣ ayakini ad d-yili. Donc, xeẓrut, inwet-aɣ-id di les commentaires d acu i twalam i l'idée-yakini.